I ereerenga te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ahei. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hei. Tuia te rangi i runga nei, tuia te papa e takoto nei. Tuia te paihere tangata ka rongo te pō, ka rongo te ao. Tuia te muka tangata i takea mai i Awaiki nui, i Awaiki roa, i Awaiki pāmamao. Te ono i wairua ki te waiao, ki te ao mārama. Ka tika kia tuitui atu rā te ngutu o tēnei manu, te ngutu o te korimako manu. Arā ki te unga ki te ranga wairua, Arā ki a rātou mā, kua ngaro atu, kua uri atu rā ki te pō waiariki. E ngā mate katoa o te ao, e nui, e rere, mātu. Oki ake rā koutou ki te waro unanga e una ai te tangata. Oki ake rā ki ngā wetu kānapa o te rangi. Oki atu rā koutou ki a kui mā koro mai te pō, e moe, E moe, e moe rā. Kia tātau ki te kaupapa tangata e nō nei te pua nui o te whenua, karanga mai rā. Karanga mai rā tātau o te āhuatanga ki ngā te ao tangata, oti anō me ngā mahi a te ao tangata. Ngā mahi inengaro, ngā mahi wairua, ngā mahi a ngā whānau, a ngā apu, a ngā kārangarangatanga, a ngā iwi. Ko tātou rā tēnei e kotahi nei, ā koa e noho wehewehe tēnā whenua ki tōna nā wāhi, tēnā whenua ki tōna nā wāhi. Ko tātou rā tēnei, ko te ira tangata. E kotahi nei. Nō reira nau mai ki wānanga tahi tātou. Nau mai ki wānanga tahi tātou i tēnei tō tātou wānanga pupuki te wānanga. Ki kōrerotia rā e tātou ngā kaupapa. Ki whakarongo mai rā koutou ki ngā kōrero, ana, e tāiri ana i roto i tēnei kōnā, i roto i tēnei kete kōrero i tēnei wā. E aro kau ēnei kōrero nāku e ti anō nā ngā mātua nō tuawakarere, oti anō e toatoa nōku ana i ēnei kōrero kia rongo mai te pō, kia rongo mai te ao. Nō reira, nā runga i tērā nei tātou te kaupapa tangata e ngana tonu nei i ngā whenua o Aotearoa, Te Waipounamu, Rakiura ki Warekauri, ki toitū tonu mai ai ko te reo, ko ngā tikanga, ko ngā kawa, oti anō ko te ao Ō tātou mātua taketake o ēnei whenua. Koirā tā tātou, tētehi mahi nui mā tātou, tētehi waenganui i roto i tēnei oranga, arā, ki purutia mai ko te tāuru o te rangi, kia purutia mai ko te uma o te whenua, oti anō ko te aka matua, hei wāngai ake rā i a tātou. Koia tērā ko te hononga, ā, ki te rangi i runga nei, ana ki te papa e takoto nei. Oti anō, kia tau tonu ngā manaakitanga ki runga i a tātou, oieti anō kei ngā kuia, kei ngā koroeke, kei ngā kaumātua, te tatū anō rā ki a tātou nei tamariki mokopuna. Tēnei ko tātou e aupū nei i tēnei ao, i raro i te maru, arā, o ngā kaupapa uua. o te ao tangata. Nā runga i tērā, nau mai ki te wānanga, nau mai ki wānanga tahi rā tātou i roto i tēnei wā, kia tau tonu ngā manaakitanga o te ao unauna, otirā anō o te ao wairua ki runga ki tēnā, ki tēnā o tātou karanga mai. Karanga mai me te āhuatanga ā, ki ngā kōrero te wai ake nei. Kua tikina atu anō ko te tākuta rā i a Ruakere Hond, ā, kei a ia ētehi kōrero mā tātou mō te waka nei mō Kura-aupō me ētehi o ngā waka mārama. Kei roto i tētehi kōkē kōrero, waka tauki kōrero, eti anō. Kei a ia. Nā runga i tērā, koia tēnei ko te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere, ka tika kia whakawhiti atu ki a Ruakere Hond, kei a ia ētehi kupu mā tātou. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepea, kīwa'a, kīre'u, anei ngā kōrero tuku iho. Ko te kōrero tuku iho i tēnei rangi, ko tēnei, Waka Pakaru. Tēnā koe Ruakere. Whakamōkio mai rā te pūtaketanga o tēnei o ngā kōrero. E hāngai ana tēnei kōrero te poi i a Taranaki iwi, arā, Taranaki waka a Kura-aupō i pakaru i Rangitāuaua i runga i te kāoa. I puta ai tēnei kōrero. Mō te wehenga o te iwi, tētehi taha o te iwi ka noho ki te moutere, whakatikatika i te waka, tētehi i piki ki runga i Aotea, i Mātaatua, koia i kī ai, Taranaki waka pakarū. Ngā kōrero tuku iho whakamāua kia tīna. Kāre mutu taku whakamate atu ki a koe, ara i mihi, ne? Whakamate atu ki a koe, ā, mō ngā mōhiotanga kei roto i a koe, me te mea nei e tangata kaha koe ki te āta oatu, oatu, kōrero, whakaaro, mōhiotanga ki ngā tāngata. Nā tēnei kōrero mō tēnei kōkē kōrero mō Kura-aupō Waka Pakaru, Āna, koinei taku mōhio ko te kura aupō o Taranaki te waka. Ā, ko te tangata o runga ko te Maungaroa, Moungaroa rānei. Ā, ko ia te ariki o runga. Ā, i tae ki i a ia te waka nei e haere mai ana i, i Awaiki rānō, o Waikirangiātea. Ana, ka mānu te waka, ka raru te waka. ā, i te whenua o Rangitāuaua. E ai ki ngā kōrero i āua raru i mua o te taenga atu ki Rangitāuaua. Nō te taenga atu ki reira, ana, ka ē te waka ka pakaru. Ka noho mai tērā i waka taukī mō ēnei rā, ana, mō tērā rohenga o roto ana mai o Taranaki, arā, te iwi o Taranaki, e kīia nei ko Kurāupo tō rātou waka i pakaru. Kātahi me eke, i eke, te nui o ngā tāngata o runga i te waka nei o Kurāupo ki runga i te waka o Aotea me Mātaatua. Nā ērā waka, a Aotea rāua ko Mātaatua, i kawe mai i ngā tāngata o Kurāupo, ana ka tau atu ki Aotearoa, ana ki Te Ika-a-Māui E tū nei. E kī anō, ka oki anō au ki te, ki te waka taukī kōrero tonu. E kōrero ana tēnei, e toʻu tērā, ā, runga tonu i ngā kōrero a Ruakere, ka noho wā i rua, arā, ngā, ngā iwi. I te mea ko wā ia, ko pakaru tō rātou waka, nō reira, ku utaina atu rātou ki runga ki waka kē. Ana, nō muri noa mai, i oki atu ētehi, o i noho mai ētehi i Rangitāuaua ka ta i ka whakaterea ko te waka ki Aramai a Kurahaupō i muri mai. Engari ka noho tēnei waka taukī, ā, e, e kupu au ina oki kei roto i te mea i manaakitia ngā tāngata e Aotea waka rāua ko Mātaatua waka. Nā, tērā kōrero tērā. Ā, nō reira ka noho tonu tēnei hei kōrero mō ēnei rā. Nō reira Ruakere tēnā rawa atu koe e whakamaara tonu nei i a tātou ki tēnei o tātou waka ki a Kurāupo. Nā, ā konei ake nei ki te kōrero a au mō Ngāti Apa, Ngā Wairiki, ērā iwi o Te Rangitīkei, ko Kurāupo oki tō rātou waka, ā, ko Ruatea kē te ariki o runga, engari āua rite tonu ngā kōrero mō te wā i maunu ai ngā waka nei. Āua rite tonu ngā kōrero a Ngāti Apa mō te waka Kurāupo ki ngā kōrero a Taranaki mō te waka Kurāupo, arā i mānu ai tētehi waka ko tōna ingoa ko Kurāupo, i mānu ki Wea, ā, i pakaru ki Rangitāuaua. Nā, nā, ka eke ngā tāngata o te waka o Ruatea, arā, Kurāupo o Ruatea, ki runga i a Aotea, me Mātaatua. Nō reira, āua hononga tonu kei reira, nō reira, ia, ia nōku, oti anō ki te tāpiri atu i ērā kōrero ki konaka nā, ki konaka nā. Nā runga i tērā e tātou mā, te korimako o Taranaki, pupuke te wānanga tēnei, 94 tāwaru te iarere, ana e wai ake nei i tēnei wā, taro ake nei, ko te wā anga ki te taonga, ana ki te kōrerotia tētehi taonga e au, ana i tēnei o ngā wā anga te wai ake nei. Kia ū, kia ū tonu mai. Orooro mai tō ia, kia rere, tū marangaranga, rukuhia mai ō uri ki te mouri ora o tō wānanga, mouri ora e kui mā e koro mā e. Pūpuke te wānanga. Ko te taonga kua aaua mai e au no roto i ngā pātaka whakairinga wehi a ō tātou mātua, ko te punga, punga o te waka, ko te punga o te waka. Nā, e tino tēnei taonga o te waka, i te mea mā te punga, tae noa mai ki ēnei rangi, mā te punga oki te waka e. mauri tau ai ki tētehi wā i e tau ai ki tētehi wā, kia kore oki e kaha te nekeneke, te ū nekeneke, ā, e ki kore oki e kaha te rere atu o taua waka. Nō reira, ko te punga o te waka. Nā, ko te punga e kō atu tonu, e rua kua keria, me kiku keria, ā, ki roto i te kō atu. Nā, kuke atu ki te au i ēnei punga. Ētehi o ngā punga o ngā waka e nui, ētehi, kei te āhua hoki o te waka. Ētehi waka e rua ngā punga, nē, ana, kei runga i ngā waka nei, kei te āhua hoki o te nui o te, o te, o te waka. Nā, ko te punga o te waka. Nā, tērā ia tana mahi kikokiko. Ko te mahi kikokiko a te punga, arā, kia tau ai te waka i wao moana rānei, wai pāpaku rānei, i tōna tumu tauranga rānei. Ā, koirā tana mahi, nē? Ā, te mahi a te punga, kia tau. Nā, kei te rite tonu ki ngā waka o ēnei rangi nei. Oti nō, ngā punga a ngā mātua, ā, ka ua rerekē, ā, te āhua, ā, o, o ngā kōrero mōna. Tuatahi ka tika e ingoa kai runga. E ingoa kai runga i ngā punga. Na i a au e kōrero ana mō Kura Aupō Waka, ā, ko Tupua Oronuku, ā, tētehi o ngā ingoa o tētehi o ngā punga o runga i te Kura Aupō o Ngāti Apa ki Rangitīkei. Nā e ingoa kei runga, ā, kātahi i āta karakiatia ēnei taonga, i haere ki te kimi i te watu, ara te kō atu tonu e ngā tounga, e ngā mea mōhio. Āe rere, ā, ka karakia haere, ā, i te awatea, i te atatū tonu ana ka tikina mai e Punga, ana ka whakaingoatia. Ā, ki runga i a Aotea, ko te ingoa o te, te punga, ā, ko Akiaki Wenua. Ā, i te mea kore hoki tana mai e akiaki, ā, ki te wenua kai raro iho i te moana. Ā, nō reira koia rā tērā, ā, e ingoa kai runga, e mana oki. Kei ētehi o ngā punga nei ka noho mai ko ia ko te mauri o te waka. Nā, he aha rā te tikanga o aku kōrero? Ko te punga koia rā tērā ka noho mai hei mauri tonu mō te waka, arā, e wāanga atua tō roto kei roto i te watu, nā, hei wāngai atu i te waka, nē? Pērā tonu i te ware tupuna, he mauri kei reira. Nō reira, kei reira tērā mauri, kaitiaki me kī. Kaitiaki wairua ake nei, e, kaitiaki wairua, na i, i manaaki i te taa atua, i te me te taa kikokiko oki o te waka. No reira, koira oki, a, tētehi o ngā mahi a te, a te, a te watu. No reira, ingoa tōna, a te karakiangia te watu, a, ko tētu ana mahi e noho mai ana e kaitiaki mo taua waka rā. Nā, tērā, tērā. Ko te iti i atu oki e punga mō uta. Nā, e tika o tērā kōrero. Ā, tērā ia ētehi punga, ā, ka oatu ki uta. Ana, kia mihi atu ki te whenua. Nō reira, anei te, te āta tikanga o aku kōrero. Ā, nō ōku mātua o roto i Aotea ēnei kōrero. E punga kai runga i te waka, ā, Kātahi ka oatu e tēti atu punga, ku kore e ere o runga, ku kore e ao. Ana, te wā ka tau te, te waka ki tōna tumu, ki uta, ne, ka eke ngā tāngata ki te waka nei, ka aria atu ko tēti i atu punga ka oatu ki roto i te wenua. Nā, kei waka wenua i te punga, koira ka kīia e punga wenua. Na, ko te punga wenua, e mihi kē tērā ki a Papatuanuku, e mihi kē tērā, arā, e mauri tau, nē, kia tau ai te punga ki roto i te wai, ā, e punga oki kei uta. Nō reira, e hononga tōna kaupapa, e hononga nō, ā, nō, nō te waka tonu me ōna tāngata o runga ki tai, ki te wai, ā, ki uta, ki te whenua. Nā ēnei o ngā kore, nō e āhua nui nō ngā tika, kāre hoki e taea te waeine te pupuru i ngā, i ngā, ngā watu nei, nē, ana ka waiho kē, ā, mā ngā tāne kē, ā, e, e uti, e uti, arā, ko te iki mai ki runga, ā, i tēnā, i tērā mai katoa mā te tāne. Ā, i te mea ko te mana hoki te waeine, he mana anō tōna. Nē, he mana tapu anō tō te waeine, e mahi anō ana. Nō reira, ana ētehi o ngā tikanga, ā, e pā ana ki tēnei taonga, ki te punga. Ā, kei te ware, ā, taonga ki roto o Ngāmotu, ā, kei reira hoki te punga e kī ana te kōrero, koirā te punga o te waka o, ā, Tokomaru. Tērā o ngā waka o Taranaki, ana kei reira, nā rā te nui, nā rā te nui. Me te tika, e nui, e waka ouru e rā kātū waka, ngā kātū waka pēnei i a, a, i a Tokomaru mā nei. Ana, koia, nē, e nui, e nui. Nā, e āta karakingia ana, e āta waiatangia ana, e whakataukīngia ana rānei, ā, aua, aua, aua punga rā. Nō reira, e tino kōrero. Koinei te mātauranga Māori e kōrerotia nei. Ā, koinei te mātauranga, tētehi wāhanga nui o te mātauranga Māori e kōrerotia nei. Nō reira, ko te punga. Ā, nō reira, i tēnei wā, ko taku waka kōrero, ka tukuna atu e au ko taku punga, Kia rere rā i te moana, kua tau aku kōrero i konei, ā, mō te punga, nō reira e kui mā, e koro mā, otiia anō kei taku nui, ā, kei te rau ii, kei te rau aa, tēnā rawa atu koutou, te tūhono tonu mai, ā, kia pupuke te wānanga, te korimako o Taranaki, tō tātou waka kōrero. E kōrero ake nei, e kōrero ake nei, ā, 98 tāwaru te iare, kia mau tonu mai. Ā muri i tēnei wāanga e tātou mā e wai ake nei, ā, ko te wāanga ki kōrero tupuna. He kōrero tupuna e wai ake nei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. He ata ki runga, he ata ki raro, he ata ki te waka tūtū, he ata ki te waka ritorito, he ata taonga, he ata kōrero. He kōrero tuku iho, he kōrero tupuna tēnei. Ā, ko te wāhanga tuatahi hei kōrero māku, e rua hoki ngā kōrero kei a au, e pātai ēnei kua puta. Mō te wāhanga ki te moe a te tāne me te waine, ā, e pā ana hoki ki te nei e tikanga, tō te wā mārena, e tikanga o ō tātou mātua. Nā, ka pai te pātai. Nā, ka noho au me te rau māra ki ngā kōrero a ōku mātua, ā, ngā kōrero i āta tupu ai au. Ā, āna, e, e tikanga anō tō konā. Ā, tuatahi ake ko te, kei te mōhio rā tātou, ko te tomo, ko te taumau. Nā, ki a mātou o roto i a Taranaki, ko te taumau, koirā te, ā, koirā, tuatahi kia kōrero mō te tomo. Ko te tomo e āhua rite ki te tono, nē, ka tono atu koe ki te ētehi mātua ki moe tō rātou tamāhine, ana, ki tō tama, te tama o tō whānau, e. Ana, ka pērā, nē, tomo, tērā. Ko te taumau, koia kua mau rāua i te wā ka mārena, nō reira taumau. Nā, nō reira, ko te taumau, ko te wā ka āta noho rāua ki a rāua. Nā, ko tētehi o ngā tikanga tino e mōhio nei au, ā, āna, arā, ā, te tokorua nei, ā, tuatahi ka mārena rāua i te ware karakia ake, ā, me ngā ritenga a te āi. Ana, ka mutu rāua i reira, ana, ka oki atu ki te wāi, ki te marae rānei, ka ākarita i te iwi, ka rere ngā mihi, ka ngahau. Otirā, te pō, ā, te pō tonu rā, ā, koia tērā ka tukuna atu ko ngā karakia e ngā mea mōhio, e ngā tohunga, e ngā mātua. Ana, ka tākina ngā karakia i a rāua e moe ana. Kātahi ka moe tahi te hunga āta moe nei, ā, ana, ka, ka ai rāua i mua tonu o ngā mātua ake. Ngā mātua o te tama wahine, ngā mātua o te tama tāne. Nā, koinā tērā ono, te wā, ana ka ai rāua, ana, na ka, ana, koirā te, te, te whakamana i ngā karakia. Nē, nē. Nō reira, kia hoki anō au ki ngā kōrero nei, ā, tuatahi ka, ka puta rā te tomo, ā, i a rāua pea ngē e tamariki ana, Ana ka tae, ana ka tau ki te wā mārena, tēnei kōrero e kōrero nei, āta kōrero tēnei. I, i maia, i kawea. Ana ka moe e te tokorua nei i te ware karakia. a, a Te Āi, ka tae ka tū ngā, ko te wā whakanui, whakangaau, ā, i te marae tonu, ana, nō taua pō rā, ka rere ko ngā kawa a ngā mātua. Ana, ko te moe a, a te tokorua nei. Engari me ai rānō, ā, rāua, nā tērā, tērā, ana ki taku moe. Ana, e a te ua ka puta, ā, o tōna tikanga ia ko e tamariki. E tamariki ka puta. Ā, tērā wāanga nui tērā, nā, koinei ā, te, te hononga o ngā whānau, kei te moe o rā tātou, ā, koirā hoki te take ka, ka whakaritea kia moe, arā, e, e tomo, ka taumaungia ngā tokorua kia, kia noho ngātahi ai te whānau me ngā ua o te whānau rā. te mana o te whānau rā, ngā kōrero a te whānau rā, ngā mōhiotanga a te wā, ngā whānau nei, ā tae noa atu ki ō rātou whenua ērā mea katoa. Ā, ko te moenga ariki, arā, ko te moe a tētehi ariki o tētehi waka, ki tētehi ariki o tētehi waka, ngā uri nei, ā, nā, aua rite tonu. Aua rite tonu. Ka, ka moe i runga i te takapau wāriki. Te takapou horanui rānei, waranui, horanui. Ana, e, e wāriki tēraka kua āta rangaia, kua āta atuatua, ana, ei wāriki, ei moenga mō rātou. Ana, koina te, te mai. Ana, ka tākina a, ngā karakia i te wā kei te moe ngā tokorua. Ana, ka mutu i kona. Ka mutu i kona, he aha te ua ka puta, nā wai ā ki puta mai e uri, e ua. Nā, tērā kōrero tērā mō te tomo ki taku mōhio, oti anō mō te taumau tonu atu. Ā, nā roto i tērā kōrero, ā, tērā taku kōrero tuatahi, ā, e tātou mā. Taku kōrero tuarua e pā ana ki te tapa ingoa. Ā, e kaha nō ō tātou mātua ki te tapa ingoa, ā, ki te tangata, ki tētehi wāhi, ki tētehi mea rānei, ā, i te wā i a rātou, ki te taka mai tētehi āhuatanga, ki te taka mai tētehi kaupapa nui, ā, kotahi ka uriina te ingoa, ā, ka, ka oatu e ingoa anō ki runga i te tangata, nē, ā, hei, hei whakamaaratanga ana ki ngā mahi, ana, o, o taua rangi. Ana, ka pērā, ā, tētehi o ōku tupuna, ā, ana, ka pērātia ia, ana, e tikanga tēnei nō, ā, nō mai rānō, ana, ka tikina atu ai ia, ā, koinei pea ka, ka inga tētehi ki te wai, kō atu ki te ingoa ko Takawai. Nā, tērā, ā, koe e pēa te kaumātua o te tangata, ana, ka uriina ō ki te ingoa. Ka oatu e ingoa anō mō taua āhuatanga e āngai rānei ki taua āhuatanga. Nā tērā tētehi mahi kāre i te, akoani pea kei te mahi e ētehi i ēnei rā, engari te, te tapa ingoa. Ā, i a rātou kua kaumātua ake nei, i a rātou kua kaumātua ake nei, ka oatu e ingoa anō. Nē, ana ki runga i te tangata rā. Tērā tētehi tikanga mai nō i ō tātou mātua. E māmā, kei te mōhio kē koutou ki tēnei kōrero. Engari ko te tikanga i o taku kōrero, ka pēea ināianei. Nē, ka pēea ināianei, ana kua āhua me kī 60 tau te pa ake te kaumātua o tētehi tangata, wā konei pea ka taka ki tētehi kaupapa, ana ka, ka uriina. A te ingoa. Ana, pēnei te mate kōiori, te mate urutā nei. Ana, ā, ētehi ko te mate roa te ingoa. Nā te roa hoki o te mate. Nā, nā, ka oatu tērā ingoa, ana, i te tangata e kaumātua tonu ana. Nā, ērā, e me ngā mea pai, nē, me ngā uatanga. Tērā tētehi tupuna nō roto i a Aotea, ko tana ingoa ko Te Rori. Ehara i te mea nō te wawiwawi, nō te rorirori rānei ōna whakaaro, engari ko te rorirori, the road. I te mea e rori i a ngai. Te, ku kaumātua rawatia te tangata nei i te wā i te wā i tapaina tērā ingoa ki runga ki a ia. Nō reira i whakaarotanga rā mā tātou, me pēhea ināianei? Kei te oki anō ngā tāngata ki ngā ingoa tupuna. Ā, ka nui tērā, ka nui te ngākau i ēnā mahi. Kei te tuku ingoa, ka tuku ingoa o tātou mātua i ēnei rā ngā ingoa tupuna. Engari ka pēhea te uri te ingoa a tōna wā, nē? Ana, ka oatu e ingoa anō, nē, ana, ki runga i taua tangata, ahakoa ingoa kē tōna. Nā, he tikanga anō tērā. Eti anō, koinei ētehi kōrero hei whakaarotanga, eti nō hei wānanga mā tātou e te iwi e. Te korimako o Taranaki tēnei. Ō iʻo, ō ake, ō taka mai te wānanga ki. ki te ōtaka o Pūpuke te Wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te Wānanga. 94 tāwaru te iarere e mihi ake nei, e tangi ake nei, e kōrero ake nei, oti nō, e wānanga ake nei. E te iwi e, e wai ake nei i tēnei wā. Ko te tangata nei nō Ngāti Apa Ngā Wairiki, nō roto ana mai i Te Rangi Tīkei e ērā kārangarangatanga, ā, koia hoki te, ā, te tumu, ā, e, te, Te tangata tāūū o tōna iwi o Ngāti Apa Ngā Wairiki, ana ko Grant Huela tēnei e wai ake nei. Ā, e kōrero ana mō te tupuna nei mō Apa Apai Taketake me ngā kōrero tuku iho, ngā kōrero ā, pū, ā, taketake mō te tupuna nei mō Apa Apai Taketake. E kōrero kē tēnei, ā, i, i, ā, kōrerotia i runga i a Pupuke te wānanga i mua, otiia noa e whakarongo anō mā tātou. Nō reira taku tauanaunga e Grant, ā, kei a koe te wā anō, ana kei a koe i tēnei wā. Nō e te iwi koia tēnei ko te korimako o Taranaki, ā, 94 tonu te iarere o te reo irirangi nei e mihi ake ana ki a koutou. E takitaki nei ngā kōrero e pā ana ki a Pāpāi Taketake. Ana, tēnei tupuna e ai ki ngā kōrero i ara mai i te rohe o Kawerau, Kawerau, ana kātahi ka māuti ana uri ki roto i a Rangitīkei. Nā, kia kōrero mō tērā, ko ana uri i ara mai ki roto o Rangitīkei, koia rānei e, e Grant, e ai ki ngā kōrero? Ki, ki ōku nei whakaaro ko ōna, ko ōna uri. Um, mm. Mena e tika ana te kōrero kei Rangitaiki a Takapū Mānuka i tōna wā, he uri ia nō Apa. Uh, e, mai i a Takapū Mānuka ka eke, ka eke ki a Tai Rapanga, he tupuna i roto i ngā kōrero ki Rangitīkei, ki Roto Aira hoki. Nō reira, ki au nei, tēnei te, te ara heke o ngā uri o Apahāpai taketake me ēnei tūpuna i tapaina i ia wāhi, ā, me te mōhio hoki kei a, kei te iwi o Mōkai Pātia ētahi kōrero e pā ana ki te hekenga o Apa mai i roto o Roto Aira, ā, tae noa ki roto o Rangitīkei. Ai ki a rātou, nā rātou te whenua kei Rangitīkei i tuku ki a mātou, engari he when, he kōrero nā rātou, he kōrero anō, um, he maha ngā tūpuna i tapaina i roto i a rātou kōrero ka taea, ka taea te whakaaro um, kei te tika te nuinga o ngā kōrero rā uh, nō Mōkai Pātea e pā ana ki a mātou, um, me te whakaaro nei, i kao, kāore apa i tae mai ki te rohe engari nā ōna uri i heke mai. E hoa, e pātai tāku uh, i konei, e pā ana ki te wā. E aha te wā ki tō mōhio e ora ana a Apa? E, e aha te wā? Oh, i te wā o te awatope, nō reira, he tūpuna tāwhito tēnei, tae mai e runga i te waka o Te Arawa e ai ki a rātou. Koinei tōna tāwhito. Oh, nō reira, nō te wā o ngā waka a Apaapai taketake. Ana, ana. No? Mm, mm. Ana, i eke mai i a, a, i a, i tērā tupuna, i a, i a Oro, i a Maka, a i rawa ngā tupuna, nē. Nō reira, nō te wā i ngā waka. Ana, bueno, ka pai tērā. Weti anō kia moea mai hoki te iwi, a, kei te kōrero a, māua ko Grant mō tētehi tupuna nō te wā o ngā waka. Me tō tātou mōhio, ia waka i ara mai he wā rerekē, engari āhua nō roto i te waka tupuranga kotahi, ētehi, ētehi nō waka tupuranga rerekē. Nō reira, ahakoa e ana te waka tupuranga, he tawhito tonu, ā, nō te ao kōhatu tonu, ā, tēnei tupuna, ā, pāpai taketake. Ā, i, E nui ngā whakapapa e, e Grant i kōrerotia mō Apa i roto i, ngā, i, i roto i tēnei hīkoi? Kāre, kāre e taea ai te kī he nui, engari he, he pai, he motuhake. Ko te kōrero o Pem Bird e pā ana ki te whakapapa o Takapū Mānuka, koinei he, he hononga nui tēnā, he, kau, he pai, he pai taua kōrero whakapapa, engari kāore e taea te kōrero whakapapa mēnā e, ka, i roto i Umutahi, i roto o Kokohinau, kāore e taea. Āhua, āhua ngaro te tūpuna nei a Pahāpai Taketake i roto i ngā, ngā kōrero o Ngāti Awa, koinei taku, taku titiro. Ko, kei a Pouroto, maha ngā kōrero. Engari kei uh, Hirini Mead mā, iti te kōrero. Kia ora. Kia uri tāua ki te āhuatanga o ngā waiata tawhito. Kei roto i ērā whenua o Kawerau o Ngāti Awa, ā, ētehi waiata tonu e whakaua ana i a, i a Papaitaketake? Ki taku mōhio, ko te wā i te takanga i Ōapa, ā, ka puta mai i tētahi waiata, engari koina te nui. Ka pēhea ki roto i Rangitīkei, e hoa? He waiata kei konā mō Apa? Kāore, kāore. Ko te nuinga o te kōrero i, i rapua i roto i te Kōti Whenua Māori, uh, i ngā wāhi pērā. Uh, ko waimaria kua puta mai ētahi pokapoka uh, nō ngā tūpuna uh, e e whakaatu ana i ngā kāwai whakapapa o Apahāpai taketake me ētahi atu kōrero e pā ana ki a Ruatia, engari kāore, kāore he whakaroanga o te kōrero e pā ana ki a Apa i roto i aua pukapuka, engari nui te whakapapa, nui ngā tūhono ki ērā atu o ngā tūpuna ka kōrerohia i roto i a Ngā Wairiki me Ngāti Apa, arā, ko ngā tūpuna mai i a Aotea waka, ko Rangiwaka Tūria, ko Taitapu, ngā tūpuna hoki o ērā atu o ngā, ngā kōrero mō Kurahaupo, ko Whātonga, he tūpuna nui ki a, ki a mātou, he tūpuna anō e kīia nei ko Mātangi, nāna ngā wā i kei Rangitīkei i tapaina i a ia e hikoi i runga i te whenua, ko Ngāti Tūmōkai tōna, tōna iwi, engari i, i wehe a Tūmōkai ki roto ki Ngāti Apa, ki Rangitāne, ki, ki Ngāti Hauiti hoki. Kia hoki anō tāua ki te, ki roto o Ngāti Manawa, tērā ware ko Apapai Taketake te ingoa. E hia te kaumātua? Pēhea te kaumātua o tērā, tērā whare, te tawhito? Aua, aua, kāore au i, i mau ki taua kōrero e pā ana ki, ki taua whare. Mōhio ana au he whare tāwhito i hinga, i tanu, uh, ko tētahi, ko te whare e tū ake nei he whare hou. i whakatuwhera i a rātou. Nā, nō reira, i, i runga i ērā kōrero, e aha te, i pēhea te wairua o ngā tāngata o ngā hau kāinga, pēnei i a Ben Bird, i a Pouroto, i a Wero rātou mā, ā, ki tēnei haerenga? Pai ana te wairua nā te mea ka whakamīharo rātou katoa ki te kaupapa nei o Māripi Tuatini, te āhua o ngā tamariki e haere tahi mai, mahi i te mahi, kawe i te kaupapa mō tō mātou nei iwi o Ngāti Apa, o Ngā Wairiki. Nō reira, ko te āhua o Māripi Tuatini ka whakapiki i te wairua mō te kaupapa katoa, ko ki taku titiro. I whakamīharo mai a Pim Bird ki a mātou nā te mea he tangata ia i mahi i te ao mātauranga, nō reira ko, ko tana kai tēnei, ia, te mahi rangatahi, te mahi whakapiki kaupapa, i whakamīharo mai a ia ki a mātou. Uh, ko te wairua kei Umutahi, he wairua mahana, he wairua aroha, nā Pouroto me tana whānau, me tana, me tana wāhine, uh, nō te mm. kāinga a ia. Tae noa ki, ki, tae noa ki, ki Ngāti Awa, i whakamīharo hoki rātou ki, ki te mahi a o mātou nei ranga, rangatahi. Ka pai. Pai hoki au ki tērā kōrero, i haere koutou ki te whakamihi, ki te whakamanawa, ā, mm. i te rā whakamāratanga ki ngā hōia. Ā, yeah, e nā i hīkoi tahi ngā, ngā, ngā rangatahi me ngā hōia, ne? O, me te iwi. Ai, me ngā pākeke nei, haere ngā rārangi i hīkoi runga i te marae, nā, nā tētahi hōia i whakahau i a mātou, we didn't have a choice, engari pai, pai rawa, pai rawa te, te mea, te experience, te, i waenganui i a rātou o Kokohinau me te rā whakanui mō, mō ngā Anzacs, ai, he rangi whakahirahira tērā. I hopukina ēnei kōrero ma te, ma te kāmara, ā, ma te tuhituhi rānei? Mā, mā te kāmara, nā te, te podcast hoki, he, he mahi anō nā, nā Cheryl Smith me tana rōpū rangahau, tana rōpū tākuta, he rōpū ngākau nui uh, ki te kaupapa o Ngā Wairiki Ngāti Apa, nā rātou uh, ēnei kaupapa i whakamahia. Uh, nō reira he brand new podcast gear. You know, PM loved that. Whakatūwhera te mea ki te taha o tōna whare i, i āta interview i a ia. Yeah. Yeah. Mm. Ka yeah, pai. I, i, hopu, i hopu i ngā kōrero katoa. Ai. Ka pai. Ka ahatia e rā kōrero, e, o ka ahatia e rā kōrero? E a te mahi me aua kōrero rā inā, i tēnei wā? Kei te aha mātou me ngā kōrero i rapua. Ana. Uh, kāore anō mātou kia āta kōrero e pā ana uh, ki te huarahi mai i konei. Ka, kāore, kāore mātou i mutu, he, he tīmatanga nō iho, engari kāore mātou e mōhio ana te next step. Kāore anō kia kōrero e pā ana ki tērā. Nā te nui o te mahi, engari we'll, we'll get there. Ka pai, ka tika hoki e hoa. Um, yeah, na, kia kōrero tāua mō te, uh, e, e, kei te, kua whakaaro koutou kia hara mai a Ngāti Awa ki roto o Rangitīkei mō tēti hīkoi? Ai, he, he kaupapa anō tēnā e pā ana ki te whare wānanga um, me te hiahia ki te mahi tahi uh, ki te whare wānanga me o mātou nei hōtaka mātauranga uh, ki te kura tawhito hei pūnga mō mātou nei hōtaka mātauranga. Kāore mātou e pīrangi ana ki te waka tūwhera he whare wānanga anō, engari ka āta kōwhiri e mātou nei o te rūnanga ngā kai tuku uh, pai mō mātou, ko UCOL tētahi, ko te Whare Wānanga o Awanuiārangi tētahi, ka haramai ki tō mātou nei wāhi ki te tuku o rātou uh, akoranga. Ka pai hoki tērā e titiro ake ana ki te anamata, arā e titiro ake ana ki te ao kei mua i a tātou. Nō reira, ko tēnei hīkoi i i hīkoia ngā tapuwae o ngā mātua, o te tupuna nei o Apa, ā, e haerenga i roto i te ao kōhatu. Ana, i tēnei wā, ā, e hononga hoki i roto i te ao mātauranga, ana, kia, kia, kia tipu, kia rea mai ai a ko ngā uri, nā, e kite ake ana au te hōhonu o tērā haere. Ki tō titiro e haerenga anō tā koutou, ā, ko te hoki anō koutou ki, ki te whai atu anō i ngā tapuwae o te tupuna nei? Āna, kei te pīrangi mātou ki te haere tonu ko te whakaaro me tūtaki mātou ki a Ngāti Hineuru, kāore anō mātou kia kōrero ki a rātou, he iwi mm. tēnā e tata ana ki a Taupō, engari he uri anō nō Apahāpai taketake, nō mm. Takapūmānuka anō. Uh, nō reira, kāore e taea e mātou te kōrero ki a rātou, pīrangi ana mātou ki te kōrero ki ngā, ngā tohunga, ngā tangata mōhio i roto o Tūwharetō, e pā ana ki ngā mahi o mātou nei tūpuna ki, ki Taupō, ki roto a, ko roto āira. Uh, koina te tūmanako ka haere tonu te kaupapa nei. Uh, kei te kōrero tonu mātou ki Ngāti Apa ki te rā tō, a tōna wā ka pīrangi mātou ki te haere ki reira, ki te tauihu, uh, ki te whakanui i te kaupapa o Apahāpai taketake i reira. Uh, ki taku mōhio, ki taku, ki aku whakaaro hoki i te wā i mua i te taenga mai o Ngāti Toa mā, uh, i haere mātou ki reire, i haere rātou te tauihu uh, ki Rangitīkei hoki, whakawhiti i ngā wā katoa, ko tētahi kaupapa ko te pounamu, ko tētahi anō ko te pākohe, engari nā te taenga mai o, o Ngāti Toa me ngā pakanga ka, ka whati i te tūhono i waenganui i ngā iwi e rua, Ngāti Apa ki Rangitīkei ki Te Rātō, nō reira kei mm. te whakakaha anō mātou i te tūhonotanga ko whati, kei te hoki mātou ki reira uh, ki te mahi tahi i roto i ēnei mahi rangahau e pā ana ki a Apa. Ko Ngāti Apa ana ki te Rātō, uh, koira te takiwā o Wakatū, ērā wāhi o Te Waipounamu. Āna, āna, he, he, i reira a Ngāti Apa i mua i te taenga mai o, o tō rangatira o Ngāti Koata, o Ngāti Rārua. I noho rātou ki te taha o Rangitāne, o Ngāti Kuia, i ngā iwi o Kurahaupō. Ka pai, āna, tika tonu. Wēnō rā e Tiwi ki te kōrero, ā, ngātahi rā māua ko Grant, ā, Huela. Tēnei o ngā uri o Ngāti Apa, Apaitaketake, e kōrero ana māua mō tētehi hīkoi ki roto i a Ngāti Awa, i haere a te whenua, i haere a ngā puke, i haere a ngā, ngā wāhi o tērā o Aitua ki te ako haere i ngā kōrero mō te tupuna nei. Arā ngā kōrero ōrite, arā atu anō ētehi o ngā kōrero ka ua rerekē, engari kotahi te tupuna, ā, nā, koina tonu te pūtake, ana, e maha ngā uri. E wā ngā uri, te kōrero mai a Grant, kāre nō tēnei hīkoi ki mutu. Ko te tīmatanga nui o tēnei. Nō reira, wā anō ka oki atu, ka oki atu. Me te kōrero mō Ngāti Apa ki te Rātō, ana ko kei te tau i o te waka tērā iwi, e noho mai ana, nō reira i koe anō tērā, ā, mā tēnei, mā tēnei iwi e oki atu ana ki, o e āre atu ana, ana ki roto ki te Waipounamu. Pai te rongo rā i ēnei kōrero a e Grant. Awe nō, ā, e pātai anō kei konei, ā, e puta ake ana te pātai nei runga i te whakaaro, e, E, ki roto o Rangitīkei, e rua ngā iwi ka rongo, arā, ko Ngāti Apapa i taketake tētehi, ana ko Ngā Wairiki anō tētehi. Ā, ko wai te Ngā Wairiki nei? Ko te nuinga o ngā puna kōrero e kitea e au e whakaatu ana ko Ngā Wairiki ko ngā awa e toru, ko Mangawero tae noa ki Uangaihu, ko Turakina hoki, me te iwi taketake e noho ana i reira. Ko te āhua nei, ko te iwi taketake he uri nō Paerangi, ko te tuatahitanga tēnā, noho ana i runga i te whenua, tuatahi ka tae mai a Rangiwakatuiria rāua ko tana tuahine a Taitapu, he uri nō Aotea, ka moe tahi ki roto ki ngā wairiki, Rua pea ngā reanga e whai ake ka tae mai a Apahāpai taketake, ngā uri o Apahāpai taketake ki roto ki Rangitīkei, ka moe mai ki roto ki a Ngā Wairiki. Koinei te āhua. Nā ngā tūpuna te whakaaro ki te whakanui i te ingoa nei o Apahāpai taketake, otirā ko ētahi wāhi i roto i te rohe e, e kaha ana i roto i a rātou ngā wairikitanga. Uh, nō reira ko te take o ngā iwi e rua te, te whakamana i taua kōrero e pā ana ki a Ngā Wairiki nā te mea kāore anō a Ngāti Apa i moe tahi ki Ngā Wairiki katoa, ko ētahi wāhi o Ngā Wairiki ko Ngā Wairiki anake, kāore he uri nō Apa. Nō reira, mm -hmm. me whai wāhi rātou, ko Ngā Wairiki, um, engari ko, ko ētahi anō, ko tōku whānau hoki, uh, maha ngā whānau pēnei ki a mātou, he uri nō Ngā Wairiki, he uri nō Ngāti Apa hoki. Koia, koia, nō reira e te iwi, koia kua rongo ake rā, arā tētehi iwi i roto o Te Rangitīkei i mua o te haerenga mai o ngā uri a, a te tupuna nei a Apa, arā ko Ngā Wairiki. Ono ana tērā ingoa ki ngā awa o tērā takiwā. Ana, me iti o ngā whakapapa o ngā uri o mua, ko te taenga mai o Apa, e ono atu ana ki te tupuna nei ki a Paerangi. Ana, ko Paerangi tērā, he, he wānanga anō tērā, ā, ka waiho au mā, mā ngā mea kei, kei te kāhui maunga tērā kōrero e kōrero. Ā, engari, ana, e pai te, te rongo ake i ēnei kōrero e Grant kia mōhio mai ai ngā uri a Ngāti Apa kei waho rā, kei te ao, Kia uri, kia rongo hoki ngā uri a ngā wairiki kei te ao, ā, e whakarongo mai ana, nā, hei painga ā, mō rātou me ā rātou uri. Ā, wēnō rā, i tēnei wā ā, e, e Grant, ko te, ko te wā anga ki, ana, kia, kia Ngāti Apa ki roto ā, i a Rangitīkei, ā, he nui ā koutou waiata ā, tawhito e kōrero ana mō Kura Aupō, e kōrero ana mō, ā, ana, mō ngā tūpuna o roto i te 200 tau kua hipa ake nei? Tētahi waiata rongonui, te waiata e kawo, e, e hopu ana i te kōrero e pā ana ki a Haunui a Nanaia me te tapaina o ngā awa i a ia e, e, e whai ake, e whai ana i tōna wahine. Nā Kereopa Te Rangi Tākorau taua waiata i tito mō tōna irāmutu, uh, he oriori. Um, ki taku titiro ko Kereopa tētahi tohunga, ko ia te mutunga o ngā tohunga pea i, i roto i a, i a, i a Ngāti Apa uh, ki Rangitīkei. Um, no, engari he wai, kotahi te waiata nā Kereopa uh, kei, te, kei te waiata tonutia e mātou. Uh, I ētahi wā, he waiata tino rō taua waiata. Uh, ko tētahi anō nā tōku tūpuna a Te Hākeke, nāna te tiriti i haina, he oriori anō i waiho mō tana tama e kawe ana i tōna mamae mō tōna matua whāngai e mate uh, ki te onepū ki Waiorua, ki Kāpiti, i taua pakanga nui nā Ngāti Toa i puta ki runga. Uh, he oriori anō tēnā, me ērā atu waiata, ētahi waiata i tuhia i roto i ngā niupepa Māori, uh, i ngā wāhi pēnā ka, ka kitea e au ētahi waiata o mātou nei tūpuna i tuhia, engari kāore au e mōhio i te rangi. Uh, Ko te whānau kei Kawangarō, ko te, te hapū o kōnā e kaha ana i roto i o rātou waiata hoki, ētahi waiata tawhito, pā ana ki ngā pakanga o mua. Ai, ai. Kei, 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 kei a mātou tonu ētahi waiata tawhito hei, hei kawe. Nō reira, ka waka akona ēnei waiata ki, ki ngā tamariki o Te Maripi Tuatini? Kāore anō kia ako i ngā oriori nā te mea he taumaha, he roa, he taumaha hoki, engari kei te kōrero mātou e pā ana ki tētahi, um, he aha te kupu version o te waiata i waiatatia e, e te, te matapihi uh, mō, mō, mō te kapa haka, te rōpū kapa haka, nā Rāwiri Tinirau, uh, te, te, te rangi i whakapātere pea. Um, he pai te rongo ki taua waiata, me ako mātou i taua, i taua version. Mm. Ja, koinei taku kōrero me taku, ki taku rōpū, me tīmata mātou ki te ako, me tuku taua waiata ki, ki ngā tamariki, ki, ki Marupi Tuatini. Bueno e hoa, um, mai ngā tiawa, uh, ke, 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 ke te hoki atu au ki te hīkoi i tēnei wā, engari, uh, mai o te, uh, me ki te ware wānanga o Awanuiārangi, i wehe mai koutou ka hoki mai ki Rangitīkei anō? Āna, i hoki mai ki Rangitīkei mō te pō kotahi, hei mm. whakamutunga i te kaupapa, uh, i, te, i te ata i whai atu rā, i wehe a Ngāti Apa ki te rā tō, i poroporoaki mātou ki a rātou, nā rātou tētahi pounamu i tuku mai ki a mātou, hei koha mm. whakamaumahara mō te mahi o taua hikoi. Uh, ka whakatika i tō mātou nei whare ki te poho tūāriki, ā, ka mutu te kaupapa i reira. Mm, he rawe, he rawe te rongo ake rā i tērā te toronga haere o, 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 o ngā uri a, ki ngā whenua a, nō, nō koutou nei a, tupuna. Nō reira, ko Ngāti Apa ki te rā tō i hoki anō ki Te Waipounamu, ana ko koutou i Āriere i te takiwā nei o, o, o Rangitīkei. Ā, nā runga i tērā e hoa, ā, kei te āhua pau haere te wā ki a tāua, ā, me ā tāua, ā, tā tāua kōrero i tēnei wā. Engari, ā, he wā anō tōna, ā, ka whakaritea mai e koutou, ā, ki, ki hoki anō ki ngā whenua nei, me te haere anō ki te wai, ā, Waipounamu hoki, ki te tauihu o te waka. Waiho mārire e tāua ērā kōrero ki reira. Ā, kia mōhio mai ngā iwi, e āhua nui ngā iwi o te motu ka mātakitaki mai i tēnei hōtaka i a Pupuke Te Wānanga. E hia ngā marae o roto ana mai o te, o, o ngā iwi nei, o Ngāti Apa rāua ko Ngā Wairiki? He toru ngā marae tawhito, um, he toru ngā marae hapū, uh, ko tētahi an, marae anō kua hanga ki, e tata ana ki Kauangarō, nā tētahi whānau o konā i hanga he whare anō. Um, he nui, he nui hoki te whakaaro mō Parewānui, he, he, he kainga tāwhito, he kainga rongonui i te wā o Mere Rikiriki mā, uh, engari kua papatahi, uh, ko te whakaaro me, me, me hanga he whare anō i reira mō ngā hapū e rua a Ngāti Kauae, Ngāti Tauira, nā te mea kāore he whare mō taua hapū i tēnei wā. Uh, nō reira whā, whā ngā, ngā kainga tāwhito ka kōrerohia e mātou. Mm. Nā, ka, e nui ngā kōrero mō te rohe o Ngāti Apa Ngā Wairiki, engari he aha te kōrero e mōhio nuitia ana, mai hea ki hea? Ki te, ki te taha o te moana, ki, ki tai, mai i a Omaru Pāpakō, tae noa ki te Motu Karaka, kai uta mai i te rerenga ki Paratieke, ki Tiriraukawa, ki Te Kiekie, ki Mangamako, tae noa ki Aorangi. Koina te nui o te rohe, engari he iwi anō i roto i taua rohe, kāore, kāore e kīia e mātou nei ko mātou anake aua whenua, ka whakaaro mātou ki ngā hapū o Ngāti Raukawa, o Ngāti Kauwhata e noho ana i waenganui i a mātou, o Ngāti Tūwharetoa hoki. Engari he nui ngā kōrero e pā ana ki te taenga mai o aua iwi me ngā tūhonotanga, ngā riri hoki, te riri me te pai. Ka hoki ngā mm. whakaaro ki ngā kōrero o taku tūpuna te Hakeke, uh, he nui ngā kōrero. Mm. Engari koina te nui, koina te nui. Koia, koia, koia. Koia, Grant. Nō reira, i runga i tērā, nā, e, e mihi ake ana au ki te whakaaro i puta mai i a koutou kia haere i taua haerenga nui, ā, tērā i koe, hoki ake ana i ngā tapuwae ā, o ngā tūpuna i ara mai ā, i roto i a Ngāti Awa me ērā kārangarangatanga. Tika tō kōrero ā, mō ā, Kawerau, ana, mō Tūaretoa, i Te Aupōuri, kei reira hoki tērā iwi. Ā, nō reira, ko te tūmanako ia e Grant, ka taea, ka kaha koutou ki te ā, haere atu ki roto o Tūaretoa tōna wā, ana ki te rapu ake ana ā, ko ngā kōrero mō te tupuna nei, ana mō Apaapai taketake ki reira. Ā, tae noa ki tērā haerenga ki roto ki Te Waipounamu. Ā, ka, ka mau tonu aku taringa ki te rangi, ki te whenua, kia mōhio ai au, ā, he au ka kōrero ai ki a koe, me iti atu o koutou, hiahia ana au ki te kōrero anō ki a koutou, ā, mō ēnei tino haerenga, i te mea he haerenga tānga manawa, koanga ngākau, ā, he haerenga wairua rawa ēnei haerenga ā, a ngā, a ngā iwi ki roto i tēnā wāhi, ki tēnā wāhi, ki te rapu atu ā, i ngā kōrero. Heoti anō, taku pātai ā, wakamutunga, i au ka titiro atu ki te wā, ā, ko taku pātai wakamutunga ki a koe, e aha te tino ua mō Rangitīkei me ngā, mō Ngāti Apa, Ngā Wairiki ki Rangitīkei, ā, i roto i tēnei hīkoi? E aha te tino hua, ngā tino hua rānei i puta mai mō koutou? Ko te tino hua ko te aroha mō tō tātou nei tūpuna apa. Koinei te hua nunui. Uh, ko tētahi anō, ko te kotahitanga i waenganui i a mātou anō, o ngā wairiki o Ngāti Apu i runga i te huarahi, he, he hua anō tēnā uh, te whakakotahitanga i waenganui i a mātou, uh, ko tētahi anō, ko te whakakotahitanga ki Ngāti Apa ki te rā tō, he, tuata, he tuatahitanga hoki tēnā te mahi tahi ngā iwi e rua, uh, a Ngāti Apa ki Rangitīkei, Ngāti Apa ki te rā tō. Uh, koinei ngā, ngā hua nui, ko tētahi anō uh, ko te, te hononga ki te whare wānanga o Awanuiārangi, pērangi ana mm. mātou ki te whakakaha i taua hononga, uh, ko te take i kōrerohia, uh, ko te ara o te mātauranga mō ā mātou nei rangatahi uh, tamariki uh, ki, te, ki te whare wānanga. Uh, koinei ngā, ngā hua nunui. E Grant, e taku nui, e taku tauwhanaunga, ko tai te tangata ko koe. Ko koe tēnei e whirinaki nui ana ki ngā kōrero pū toi mō te tupuna nei mō Apapai Taketake. He tupuna tērā i kī ai tōna kōrero i eke mai i te waka i a Te Arawa, hononga nui rawa atu tōna, Oti ano ōna ki roto o Kawarau, ki Pūtauaki, ā, ko koe tēnei me ngā tamariki o Ngāti Apa Ngā Wairiki i oki ake, taka ia e koutou ngā tapuwae, ngā tapuwae ki oki anō ki aua wā i, i tupu, i nui, i raʻi ai ā-papai taketake me te kimi i ngā kōrero, te kimi i ngā whakapapa i a Pen Bird mā, ā, i a wai atu, i a Pouroto Ngaropo mā, koia, koia tērā. Ā, e tino mīharo nōku, oti anō nō te ngākau, Ko koutou tēnei e aurapa nei, e kimi nei i ngā kōrero pūtaketake mō te tupuna nei mō Apapaitaketai. Tupuna nō tuawakarere, nō te wā o ngā waka a ia, ā, he tupuna e toa, he tupuna i āereere i te nuku o te whenua. Koutou ngā tiapa ngā wairiki e kaa tonu nei, ā, ki te kimi i tō koutou ake reo, ā, te waiata mai nei ā koutou ake mōteatea waiata tawhito nei, otirā anō ko te wāanga ki ngā tamariki, ko te wāanga nui tērā, ana e wāngai atu ana i te ngā tamariki i tēnei wā, te iwi tamariki i tēnei wā nō roto i a koutou. Me te mārama, I runga i ō kōrero, i au e whakarāpopoto ake nei, he wā anō tōna ka riro atu koutou ki roto i Te Waipounamu, ki te ihu tonu o te waka, ana ki reira, ana wānanga ai, wānanga ai. He pai ki a au ēnei kōrero e te iwi e. Ā, iwi māia tonu tēnei iwi a Ngāti Apa, Ngā Wairiki te. te pupuru ki ngā kōrero, ki ngā tupuna taketake rawa nō tō rātou, nō tō rātou rainga. Nō reira, karanga mai rā koutou. Ka kō te kupu, ka kē te reo, ka ua mai te kōkē e. Kūkū mai te pū, pūpū mai te kū, te kunenga o te kupu e. Pūpuke te wānanga. E te iwi e, wai ake nei ko tērā o ngā wāanga e kīa nei, arā, ko te reo a, a te, a te tamawaine. Te reo pōuri a te tamawaine, arā, e wai ake nei. Nau mai oki mai e tātou mā ki tēnei te wā anga ki te wānanga te reo pōiri a Tamawaine. I tērā wiki i kōrero au mō tēnei te wā anga ki te oro o te reo pōiri. I tēnei wiki ka kōrero mō te wā anga ki te wakarite. Ko te wakarite i a koe anō. Tuatahi me karakia koe i mua i tō aere ki te tuku i tō reo pōiri. Ka mutu ko te wā i prakati i Wakawai, ko tētehi wā i pai Ko te marae tonu. Inā aku kore e tangata ki reira, ko tētehi pātīti rānei, ko koe anake. Engari ko te wā i pai ake, pai rawa, e rua. Ko tētehi ko te moana. Anā ka ruku koe i tō reo, ka karawhiua atu kia rere, ā, me tētehi wā i pari kārangaranga, ki te ta'a o ngā pari, ā, ka rongo anō koe i tō reo, ā, me oki mai. Koirā te wā i pai rawa atu mō tēnei mea te waka wai, te parakatihi, i tēnei mea te reo pōiri. Anā tō reo tonu. Nā, ka tae oi, ka karanga atu ki te pari anā ka oki tonu mai i tō reo ki a koe. Ā, nō reira, arā tētehi tauira o tēnei te wā anga ki te wakarite i a koe anō mō tēnei wā anga te reo pōiri. Nō reira, koirā ngā kaupapa e rua, nō tērā wiki te oro, tēnei wiki te wakarite. Tēnā koutou, pai mārire. E i e aroa tēnā koe te toa ake nei i ēnei kōrero nō te tamawaine tonu, mō te tamawaine, e wāriki ake nei i ngā akoranga, i ngā tohutohu a tonu a tō kuia ki a koe, ati anō a ērā o ngā waeine, ā, o roto, ā, i tō rainga, ana, ki, ki te iwi, ana, ā, e mau taringa mai nei. Nā, ka tika rā. Ka tika rā ēnei kōrero e tātou mā, hei ako rā mā koutou, ka tika rā ēnei kōrero, ā, mā koutou mā tātou hei wānanga, ka tika rā ēnei kōrero hei tuku ki roto i a koutou anō. Nō reira, koina anō tāku, āe, i rongo kē tātou i ngā kōrero, ka taea anō te whakarongo atu ki ngā kōrero oki nā runga i tērā, ā, wēnō tāku, ā, e tautoko ake nei, e tautoko ake nei. Te korimako o Taranaki tēnei e pāorooro atu ana ki te uta, ki te tai, ki te runga, ki te raro, ā, 94 tāwaru te iarere e wai ake nei, ā, mai te reo o te tama wahine, otirā anō ko te reo o te tama tāne, tēnei te wai ake nei. Oti anō kia uita, uita, mau tonu. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Oti anō e tū tama tāne, tākina tō kupu, tākina tō kupu mai te ate, kia puta atu anō rā ki mua ki te ate o ngā iwi e, ki te ate o ngā iwi e. Nā, tuatahi ake kia oki atu tātou ki ngā kōrero kei te tīmatanga o tēnei ōtaka, tēnei ōtaka nei. Kite ake ana tērā rautaki āku, ā, ka rere atu rā ko te mihi, ka tui, kōtuitui atu māua tahi ko te manu korimako, i te mea ko te reo irirangi tēnei o te korimako, ana, ki ngā mate. Ka mihi a rātou, ka āta mihi a rātou. Kātahi ka eke mai aua mihi ki te kaupapa tangata. Tā te mea, ki te kore mō ngā tūpuna, ki te kore mō ngā mate, Kua kore tātou. Nō reira, koirā hoki tētehi o ngā take nui ka pērā te ia me taku kawe i ngā mihi, ki ngā mate, otirā anō ki te unga ora. Ki te unga ora, mau tonu tātou ki tērā waikōrero kei te tīmatanga o tēnei ōtaka. Koirā hoki te tauira mā tātou, e tāne mā, ana, ki ngā mihi ki, ki te motu oti anō ki te ao. Me uru mai te ao. Ki te kaupapa tangata, e tāngata katoa tātou. Ahakoa nō ea, ahakoa nō wai, taua tangata, ko te iratanga, nō reira koirā te kaupapa. Me te tō mai i ngā tāngata ki te wānanga. Nē, ki ara mai tātou ki te wānanga, ara mai tātou ki te wānanga, ara mai tātou ki te whakarongo, ara mai tātou ki te whakaaro nui, whakaaro nuitia ngā kōrero. Me te mihi anō rā ki ngā kaumātua, ki ngā mātua, ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna. Nō reira, e ā te tikanga o aku kōrero i konei, ko tērā mihi hei tauira mā tātou. Ko tērā mihi kei te tīmatanga o tēnei ōtaka. Wāia ko tērā. Māmā noa iho te kite atu i te tauira, nā ka kapi ngā mea katoa i roto. Ngā tāngata katoa, ngā kaumātua, ngā kuia, ngā koroeke, ngā mātua, otirā anō ngā tamariki. Otirā anō ko te kaupapa tonu. Arā, koia tēnā. Arā, ko Pupuke te Wana, hei puna wāngai ake rā i a tātou. Nō reira, whakarongo atu ki te waikōrero kei te tīmatanga o tēnei ōtaka, koia kei a ia ētehi kupu, ētehi whakaaro, ētehi tauiratanga mā tātou. Kia ū tonu mai ki te wānanga nei, Korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere, e wai ake nei, Oti anō ko ngā waka mārama mō tā tātou tauparapara e te iwi e. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ā, kua tau mai rā tātou, kua mauri tau mai tātou ki te tauparapara. Nā, ko te tauparapara koia tērā kei te tīmatanga o tēnei ōtaka tonu, pērā i ngā wā katoa. E tuitui tana mahi, e waka kotahi ana i te rangi ki te whenua, i te ao ki te pō, i a tātou te unga ora ki a tātou anō, e kōtuitui i te unga wairua. Koinei tētehi o aku Tino, tino tauparapara e te iwi e, e tauparapara rongonui, ā, engari ko tāna kaupapa e waka kotahi, e kōuiui ana i te tangata, kāre tētehi mea e maue. Te rangi me ōna ua katoa ngā whetū, ngā kapua, Ā, te whenua, ngā maunga, ngā awa, ngā pā, ngā mea katoa, te ngaere, te moana, ko te whenua tonu te utu kei raro i te whenua, te moana e whenua, ko Papatūānuku. Nō reira, te rangi, te whenua, kua kapi katoa ngā mea o runga me ngā mea o raro. Te unga wairua, kua rere atu ki Awaikinui, Awaikiroa, Awaikipāmamā, te kāhui tangata ora, ko tātou katoa tērā, ngā tamariki mokopuna, ngā mātua, ā, ngā koroeke, ngā kui, kapi katoa. Tino, he tino tauparapara tēnei. Koinei tētehi i a, i au e kōrero nei, tētehi o aku tino tauparapara e te iwi e. Ana, ka mutu pea, ka mutu pea. Nō reira, akona, waea, waea ko te tauira, Korimako o Taranaki tēnei, oti anō e tataki ake nei, ā, ko te kupu ki runga, ko te kupu ki waho, ko te kupu ki roto, ā, ki runga i a tātou katoa. Rā te aiata, ka i koe i te rangi ou tou ka riro koe taku waka ruru aue. Rā te aiata, ka i koe i te rangi ou tou ka riro koe taku waka ruru aue. Kāti, koia, koia, ko te pao. Taku pai ki tēnei pao, ahakoa kua rongo kē koutou i te pao nei i mua. E kōrero ana tēnei pao mō te haiata. E aha te haiata? Āna, koirā te wā anga o te rā, ka tīmata te, te ura mai o te rā. Nē, ka titiro atu koe i te ata, ka kite koe i ngā i'i o Tamarui e, e, e pi'ipi'i mai ana, koia tērā te aiata. Koia tērā ko te rangi ou. Koia tērā ko te ou, koia tērā ko te ngā i'i ou o Tamanui te rā. Ko te aiata e tou, tēnā mō tēte'i wā nui. Kua moe te pō. Kua rere ngā whetū me ngā uatanga o te pō, tēnei ko te ao ou, he pūao tēnei, arā, kua, kua tau mai nei ki runga i a tātou. Nō reira, e kōrero ana tērā mō te aiata. Ko te aiata oki, te wā i e oki ai ngā mate, I mua o te uitiringa mai o te rā, ka tīmata te rā te pia, kua oki ngā mate ki tua atu o tērā wā i, o te aiata. Kua noho mai ko tēnei wā, te awatea, otiia nō te wā o te ūranga mai o te rā, hei wā mō te ora. Nō reira, ora kei roto i tēnei o ngā, o ngā pao. Ko te ora mō te unga mate kua oki atu ki tētehi ao anō, te ao wairua, e ora anō mō te unga e ora tonu ana i tēnei ao kikokiko. Nā runga i tērā, koia tēnei ko ngā kaupapa, ngā kōrero, te wānanga. Āpupuke te wānanga mō tēnei wā, ana, hei wānangatanga rā mā tātou, nō reira e te iti e te rahi. Tēnā rawa atu koutou, ā, kua tūonoono mai, kua kotahi mai nei ki tēnei wānanga, e rawe, rawe te kite, ā, ngā atu, ā, i a koutou, ana, e ono mai ana, e ono mai ana. He te tikanga o tērā koa, ka kite au pēhea te nui te, o te tangata ka mātakitaki. mai i tēnei o ngā wānanga. Nā runga i tērā, kia tau tika tonu atu te mouri o te ora ki runga i a koutou, mai te haiata o te rangi. Nā runga i tērā ka tikina atu e au e karakia, oti anō, ā, nō roto tonu i te hau Pai Mārire, ana, ei taupopoki i a tātou, ana, ki ngā manaakitanga mutunga kore o te unga wairua, ki runga, ki raro, ki wao, ki roto, he rire, rire hau, pai mārire. I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rire rire a te ahei. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a Nukuārangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga.